Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny Caballero. Ze strachu Dziki Zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu. To kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke. Nie boi się nikogo. Lucky Luke. Daltonów karci srogo. Lucky Luke. Nie boi się nikogo. Lola Montez. Obecność tego głupawego psa zawsze przynosi pecha. Jedźmy, ktoś ma kłopoty. Co? Gdzie te bizony, które mnie zdeptały? Eugene, ten potwór chce zjeść mamur. Nie martw się, obronię was! Precz! Jeszcze chwila, skarbie. Pokażę mu, kto tutaj rządzi. Proszę nam pomóc w walce z tym potworem. Już prawie go przegoniłem. To zwykła jaszczurka, całkiem niegroźna. Niegroźna? To potwór! Niegroźna. Dziękuję za ocalenie życia, panie. Luke, Lucky Luke. Jak mi miło. O, jaka piękna suczka. Ciekaw jestem, do jakiej rasy należy. Pudel długowłosy, hard włoski, ale zrobiłem na niej wrażenie. Dobra, kotka, pobaw się z pieskiem. Nazywam się Lola, Lola Montez. Jestem śpiewaczką, a pan? Kowbojem. Kowbojem, jakie to oryginalne. Ach tak, to jest Eugene. Baron Primsorti do usług. No dobrze, Eugene, wracaj do pracy. Kop, mój drogi, kop. Dziś jeszcze nic nie wykopaliśmy. Może pan zna lepszy sposób? Szukacie złota? Tak. Eugene kupił mi tę kopalnię. Zawsze o tym marzyłam. Przykro mi to mówić, ale w tych górach od dawna nie ma złota. Nie ma złota? Co za pech. Włożyliśmy w tę kopalnię ostatnie pieniądze. Znów to samo, Eugene. Ty zawsze dasz się oszukać. No, ale to przecież ty nalegałaś, żebym kupił tę kopalnię. Zastanówmy się. Jeśli to prawda, co on mówi, jesteśmy spłukani. Eugene, denerwujesz mnie. Wiesz, że nie znoszę dyskusji o pieniądzach. Jest fascynująca. Pożera mnie wzrokiem. Przestań, Eugene, nie rób takiej miny, będę śpiewała. Jest tu w okolicy jakiś dobry teatr? W najbliższym miasteczku jest tylko salon. Salon? Przecież nie będziesz śpiewała w salonie. Jakie to ma znaczenie, Eugene? Liczę, że wpadnie pan posłuchać. Tak, tak. Zaczerwienił się aż po same czubki kowbojskich butów. Może jest walijską terierką? Walijskie teriery są bardzo uczuciowe. Lola Montez, nie znam, co pani śpiewa. Ależ tak, zna mnie pan. Jak Keksu Kęs i Szarlotki Woń. To był wielki hit w Europie, albo Nie stój mój miły tu jak ten słup. Śpiewałam to cesarzowi. W Paryżu wszyscy bili się o jej względy. Ha! Tutaj wszyscy biją się bez powodu. Zaczynasz dziś wieczorem. A ty też jesteś artystą? Nie, ja jestem tylko baronem.
Jutro odwiedzimy kowala, a potem ruszymy w drogę. Ale dziś, ze zwykłej uprzejmości, posłucham występu Loli. Ależ nie musisz mi się tłumaczyć, kowboju. A może ona jest Pekinczykiem? Kiedy nocą usnąć chcę, mój brzuch cały strasznie burczy. Chęć niezmierna mnie nachodzi, by poczuć słodyczy smak. Taca ciastek i tort przez całą noc, a na deser twych całusów słodkich moc. A ty ciacho me, taki słodki być, chciej, chciej. Jak keksu kęs i szarlotki woń będą słodkie, tak dzisiaj usta twoje. Żądamy usunięcia tej nieznajomej z naszego miasteczka! Presją, presją, presją! Jak z karmelu krem spełniasz moje sny. Och, ty nie przestawaj, bo ja uwielbiam to. O, o, może schrupię cię. Ty ciacho me. Proszę mnie puścić, podrze mi pan suknię. Baby boy, poczekaj, aż skończy śpiewać pieśń. Panie, puść pan tę damę. Zejdź mi z oczu, konusie. Nabijesz się lemoniady na mój koszt? Nie wiesz, że w obecności damy trzeba zdjąć kapelusz? Zostań tu! Zaraz do ciebie wrócę! Mam nadzieję, że lubisz ołów, bo za chwilę cię nim naszpikuję! Proszę pani, uprzątnijmy tę świątynię ze psucia! Tak, razem rozdepczemy grzech i rozpustę! No co, przybyszu, wahasz się? Chyba spudłowałeś. Obciął mi dwie kabury naraz jedną kulą. Tylko jeden gość na Dzikim Zachodzie tak potrafi. Lucky Luke. Lucky Luke? Lucky Luke? Podejrzewam, że mam rywala. To straszne! Grzech i rozpusta rozdeptały nas! Kaka! Kaka, kaka, kaka! Kalesony! To tak wyglądają kalesony? Doprawdy, co ty widzisz w tym kowboju? Jest wysoki, przystojny, odważny i... biedny! A propos biedy, jutro znajdę frajera, któremu sprzedam kopalnię. Ja mówię o miłości, a ty o pieniądzach. Skarbie, nie jestem wysoki, przystojny ani odważny, ale za to jestem baronem. Cztery podkowy są do wymiany. Znowu? Wymieniłem je miesiąc temu. Przy takiej ilości przejechanych mil, czego się spodziewałeś? Pan wróci za godzinę. Precz won! Przepędzimy miła stąd! Precz won! Rozpusta i grzech pójdą w kąt! My dobre obywatelki przekonują... Zawsze lubiłem oglądać cheerleaderki. La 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 la. Wybacz, że cię przestraszyłem, ale muszę użyć twojej wanny. W co ty się znowu wplątałeś? Próbowałem sprzedać kopalnię, ale miejscowi wiedzą, że jest bezwartościowa. Skarbie, nie podoba mi się, jak ona na mnie patrzy. Widziałeś Lucky Luke'a? Twój przyjaciel Lucky Luke wyjechał. Przecież nie wyjechałby bez pożegnania. Masz o nim złe wyobrażenie, skarbie. Tacy faceci myślą tylko o biednych wdowach i sierotach. Eugene, jak zwykle się mylisz. Luke!
Bo, baby Bo. Chciałem tylko przeprosić za wczorajszy wieczór. Powinienem był kupić tulipany. To paskudztwo wcale nie chce się zmyć. Ajajajajaj. Słyszałam, że masz zamiar nas opuścić. My, dobre obywatelki, przegonimy stąd grzech wszelki! Zignoruj je, po chwili o nich zapomnisz. Zabierz mnie ze sobą, pojadę z tobą na twoim białym Mustangu. Gdybym sprzedał kopalnię, zabrałbym Lolę daleko stąd. Co ona w nim widzi? To nie jest mój dzień. Znam kogoś, kto ma talent do sprzedawania kopalń. Nazywa się Poker Face. Mogę was sobie przedstawić. Poker Face? Wysoki z cienkim wąsem? Nie trzeba. Już go znam. Sprzedał mi te kopalnie. O, tym lepiej. On potrafi sprzedać każdą kopalnię. Z drobną przyprawą. Przyprawą, powiadasz? My, dobre obywatelki, przegonimy stąd grzech wszelki! Razem przeżyjemy wspaniałe przygody. Będzie cudownie, prawda? Ja najpierw muszę porozmawiać z moim koniem. Spójrz, moja kotka i twój pies się zaprzyjaźnili. To znak. Nie może mi się oprzeć! Już kończę i biorę się za podkuwanie. Tylko szybko, muszę wyjechać z miasta. Ma taki wyraz twarzy, jakby sam miał zostać podkuty. Wybacz, tato. Wystarczy? To złoto? 40 karatów. To mi wystarczy. Zabaw się, wasza wysokość! Kopalnia jest przyprawiona! Nigdy nie widziałem takiej bryłki! Ale złoto jest złotem! Złoto? Złoto? Złoto! Złoto? Złoto? Niewiarygodne, udało się! Nie ma to jak trochę sprytu! Dla ciebie należy ci się! O nie, dziękuję! Dzięki tobie sprzedałem kopalnię! Musisz to przyjąć, niewielka kwota! No właśnie! Całą kasę! Całą? Nie cierpię tego kraju! Mam nadzieję, że znasz się na podkuwaniu. Taka miłość mnie zachwyca. Co im dzisiaj odbiło? Wielebny też? Dla biednych, mój synu, dla biednych! Mam szczęście! Pięknie! Łatwiej znaleźć złoto w tym mieście niż w kopalni! Eugene, nie jesteś nieudacznikiem. Masz tylko złą passę, to wszystko. A na domiar złego zostawiasz mnie dla kowboja i jeszcze śmiesz mnie pocieszać. Eugene, zaczynasz być nudny. Wyślę telegram do mamy z prośbą o pieniądze i wrócę do Paryża. Będzie zachwycona. Pozdrów ją ode mnie. O, już jesteś, mamuch. Dobrze się bawiłaś z pieskiem. A co on robi? Nie zapomniałem o najważniejszym.
Rudzin, pomóż mi! Uratuję cię, kochana! Czego szukasz? Ręce do góry, złodzieju! Co to jest? Pistolet. W sam raz dla ciebie. Po co się opierać, kiedy jesteśmy dla siebie stworzeni? Nie schlebiaj sobie. Też kopię. Może wykopię kość. Złoto! Znalazłem złoto! Popatrzcie. Racja, to złoto. Widać śrubki. Już rozumiem. Przestańcie kopać, tu nie ma złota. O nie! Zostawiłem kasę na kontuarze. Skarbiec! Zostawiłem otwarty skarbiec! Mleko na ogniu! Mają rację. Nie ma najmniejszej kostki. Gotowe. Wygodnie ci? Wyglądają solidnie. Może rok je ponoszę. Najwyższy czas jej powiedzieć, że jestem samotnym kowbojem i nie chcę tego zmieniać. Życzę powodzenia, kowboju. Lucky Luke! Lucky Luke! Baby Boo porwał Lolę. Zobaczysz, kiedy Lucky Luke nas dogoni! Nie dogoni nas! Bohaterze! Nie dogoni mnie! Nie dogoni mnie! Nie dogoni mnie! Moja kasa! Gdzie ona jest? Nie mam pojęcia! To Baby Boo! Żądam sprawiedliwego sądu! Najpierw powiesić, a potem sądzić! To jest prawdziwa zła pasa. Lucky Luke! Moja kasa! Mój skarbiec! Dogonił mnie! Zaskoczony, Jolly? Już nas opuszczasz? Robię ci miejsce! Życzę powodzenia! Po co ten pośpiech, chłopie? Stawiam lemoniadę! Sam sobie świętuj swoje zwycięstwo! A po lemoniadzie mam gazy. Yuji, czas porozmawiać jak mężczyzna z mężczyzną. Ach, Lola, Lola! Chciałbym jak najszybciej cię poślubić. Och, Luke, mój kochany. Chodź, mój biały Mustang zabierze nas stąd. Ale planowałam koncert pożegnalny. Nie teraz, już wyjeżdżamy. Jak sobie życzysz, tylko wezmę bagaże, proszę cię. Nie ma mowy. Chcecie taką, jaką stworzyła cię natura. Zaczynamy nowe życie. Zaczynaj! Gdzie ona jest? Zaczynaj. Wszystko zniszczą. Przepędzimy nieład stąd! My dobre obywatelki przegonimy stąd grzech wszelki! Śpiewać umiecie? Śpiewamy w chórze kościelnym. No to świetnie. Zaśpiewajcie im coś. Zaczynaj! Moje panie, chyba będziemy zmuszone pokazać im nasze łydki. Znasz jakiś dobry hotel w okolicy? Oczywiście, moja droga. Będziemy spali pod gołym niebem. Razem będziemy przeżywali przygody. Tu będzie dobre miejsce na naszą pierwszą noc. Patrz,
oddychaj powietrzem dzikiego zachodu. A Lolu, będziesz ze mną prowadzić życie kowboja, który już nigdy nie będzie sam. Zamieszkamy na bezkresnej pustyni, skwarnej za dnia i mroźnej w nocy. Będziesz leczyła moje rany. Twoje rany? Tak, nauczę cię wyciągać kule z ciała zębami. Masować odparzenia po długiej jeździe konnej. Ach, Lolu, będzie tak romantycznie. Może rozpalimy ogień? Nie możemy. Indianie zobaczą dym i zaatakują nas. Indianie? Pójdę upolować dla ciebie jaszczurkę. Zobaczysz, jest pyszna na surowo. Wariat? Uciekłam z wariatem. Chodź do mnie, skarbie. Judzin, co ty tu robisz? Nie krzycz. Mamur, tak za tobą tęskniłam. Moje bagaże, Eugene, jesteś kochany. Cieszę się, że w końcu zrozumiałaś, skarbie. Nie patrz tak na mnie. To było jedyne wyjście. Wróciłeś? Kto to? Daltonowie? Co oni tu robią? A ty ciachome. Lola porzuciła Eugene'a dla innego bohatera zachodu. Oni będą słodkie tak dzisiaj, usta twoje. Eugene wrócił do Francji, gdzie został wziętym malarzem. Jego dzieło Lola w zieleni sprzedało się za 3 miliony dolarów. A ty ciachome. Taki słodki być, chciej, chciej. Jak Keksu Kens i Szarlotki Woń będą słodkie tak dzisiaj, usta twoje. Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Truciński, Robert Tandera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Hanna Kinderkiski i inni.